e lelei. Talitali fiefia kimoutolu ki he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, hoko atu ai pē ʻetau ako pea mei heʻene folofola. Fakalotolahi ia maʻa kitautolu, ʻo ngaahi ko ʻetau moʻui, tokoni ia kia kitautolu, malangaʻi e ngaahi folofola ko eni, kae meʻa tēpū, ʻo fongi maʻu pē ʻetau moʻui he tāpuaki, tau manako maʻu pē ke ako, pea mo fanongoa ʻa ʻene folofola. But before we begin, remember to subscribe to our YouTube channel by clicking on the subscribe button below and follow us on our social media platforms, Facebook and Instagram, for daily devotions and more. Links are in the description box below. Te tau talanoa he ʻaho ni pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi e ʻEvangeliō ko Maʻake, pea ko e vahe 13 veesi ʻuluaki ki he 8. Maʻake vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 8. Pea te tau fou pē he anga maheni, fai ke tau ako Tohi Tapu, tau fononga pē he ngaahi veesi kotoa, kinikini, fakamaama kia kitautolu he ngaahi veesi kotoa ko eni ʻe valu, ʻomai ai ʻo fongi kitautolu ha konga ke tau fai ʻaki haʻatau veesi malanga, ke malangaʻi, pea mo e mālie pē ʻa e talanoa mo e fakalotolahi ʻa e folofola ko eni ki heʻetau moʻui fakalaumālie mo e pilikimi ʻoku tau fai he taimi ko eni, ʻetau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Maʻake 13, veesi ʻuluaki ki he 8, ʻa ia ʻoku toe hā pē talanoa ko eni ʻia Mātiu vahe 24, veesi ʻuluaki ki he 2, kae ʻumaʻā foki ʻa Luke vahe 21, veesi 5 ki he 6. Veesi ʻuluaki ki he veesi 2, Maʻake 13, pehē hono fakalea: Pea ʻi heʻene fononga atu mei he temipale, naʻe lea ange ha tokotaha ʻi heʻene kau ako, Tangataʻeiki, vakai ange ʻa e ngaahi maka mo e ngaahi fale, hono ʻikai ko e meʻa fakamanavahē. Pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻOku mou tokanga koā ki he ngaahi fuʻu fale ni? ʻE ʻikai ʻaupito tuku ʻi heni ha foʻi maka ʻo taʻeholoki. Tui tau fanongo lelei pē ki he veesi ʻuluaki pea mo e veesi 2, ko e fononga atu naʻe sio pea tau fou atu, talanoa foki eni ki he temipale. Mālie, talu e fononga mai ʻa e temipale langa ʻe Solomone, mo e tukuʻau mai ngaahi hisitōlia pea talanoa ʻene fakaʻofoʻofa pea mo ʻene masani ange ke mamata e tangata mo hono ngaahi maka koloa, hono ngaahi maka kula koloa, naʻe tā ʻo tongitongi mo hono fakaʻofoʻofa. Pea ko e talamai naʻa nau fononga atu eni, matamata ko ʻenau fononga atu eni ki Moʻunga ʻŌlive. Ko e Moʻunga ʻŌlive ʻoku hanga mai pē ki he fofonga atu ʻa e temipale ʻi loto Selusalema. Sīsū pea mo ʻene kau ako. Pea talamai ʻe Maʻake, naʻe lea atu e tokotaha, Sīsū, mamata ki he, hangē ki he temipale ʻa hono fakamanavahē, ko Maʻake ʻoku ne talanoa fakamanavahē. ʻIa Mātiu mo Luke, ʻoku talanoa ia ki hono masani mo ʻene fakaʻofoʻofa, masani mai ʻa e temipale. Pea tō ai e folofola ko eni ʻa Sīsū ʻo ne pehē, talaange ʻe Sīsū, mou tokanga koā ki he fuʻu fale ko eni? ʻE ʻikai ʻaupito tuku ʻi heni ha foʻi maka ʻe taʻeholoki. ʻA ia pē te tau nofo fakaʻuhinga, ʻoku mou tokanga nai ki he fuʻu koloa ko eni mo e matelie, pe ko e meʻa pē naʻe ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. Tau ʻilo atu mei he folofola, ʻikai ke faʻa māʻoniʻoni e ngaahi meʻa ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. Meʻa kotoa pē ʻoku ngaohi ʻe he ʻOtua, he nima mo e toʻukupu māfi ʻo e ʻOtua, meʻa māʻoniʻoni. Ka ke ko e meʻa ʻoku ngaohi ʻe he tangata ia, ʻio, te tau lava ʻo fakatapui, fai ai e ngāue, hangē ko e ngaahi talanoa ʻoku fai he ngaahi falelotu mo e ngaahi Saione, ʻio, ʻoku tau lava ʻo fakatapui ke toputapu pē ʻa e ngaahi potu ʻoku tau fai ai ʻetau lotu. Ka ʻoku tau ʻilo foki tautolu mei he folofola ko e toputapu e anga pea ʻoku ʻafio ai e ʻOtua ʻa e loto pē ʻo e tangata. Meʻa ia ʻoku toputapu, feituʻu ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngaohi ia ʻi ha nima ʻo e tangata, ko e ʻOtua pē ia. ʻIkai ke talanoa ko eni, fakafuofua ange ʻe Sīsū, ʻikai. Ko e ngaahi temipale kātoa mo e ngaahi maka ʻe holoki pē ia. ʻE ʻauha pē ia. ʻA ia ʻoku tau nofo tautolu ʻo fakamanatu, manatuʻi foki ko e temipale ko e uho ia ʻo e lotu faka-Siu. Pea ko e lea mamafa eni ʻe fanongo ki ai ʻa e kau Siu, mo e kau Fālesi, pea mo e kakai. What do you mean? Ko e hā koā hoʻo ʻuhinga Sīsū, ē? Talaange ʻe Sīsū, ʻikai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fanga kiʻi meʻa ka te mou fuʻu tokangaʻi koā e ngaahi fuʻu meʻa ko eni, kuo pau pē ke holoki e ngaahi maka kotoa ia. Hangē ko ē naʻa tau ʻilo ʻia Maʻake 11, fononga atu ʻa Sīsū, kuo fai mai fuʻu fefakatauʻaki ia ʻi he temipale. Fakamanatu kiate kitautolu ʻe Selemaia vahe 7, he kalanga ʻa Selemaia, ko e temipale ʻo Sihova, ko moutolu mou kalanga pē ko e temipale ʻo Sihova, pea ʻoku mou ngāueʻaki e huafa ʻo Sihova, ka ko e ʻi loto pea mo e uho moʻoni e ngāue ʻoku fai he temipale, ʻoku ʻikai ke fai ia ki he finangalo ʻo e ʻEiki. Ko e ō pē ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe ʻo kumi honau langilangi, kumi honau ngeia, kumi hanau mafai, kumi hanau koloa, nau ngāueʻaki e huafa ʻo Sihova. Ko e lea ia ʻa Selemaia, malaʻia ʻa e kakai ʻoku nau pehē, nau ō ʻo ngāueʻaki e temipale ʻo Sihova. Ē, ka ʻi loto ʻi he uho ʻo e moʻoni, ko e matamata-lotu pē ia. ʻOku ʻikai ke fai ʻi he uho ʻo e moʻoni, ʻo fai ʻa e lotu ʻi he temipale ʻo e ʻOtua. Hangē ko eni ko e fakahā ko eni kuo fai ʻe he kiʻi tokotaha ko eni kau sipi, ke ne fakamanavahē, ne fakaʻofoʻofa ʻa e tangi, ʻikai. Ko hoʻomou hā e meʻa ʻoku mou fuʻu tokanga ai ki ai? Ko e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻe ʻauha pē ia. ʻE ʻosi pē ia. Ē? Ko ena, ko e ngāue kuo fai ʻe he kakai ko eni, ʻe kau ngāue, ʻo ia fai fefakatauʻaki ai. ʻO ia talaange, ʻo ko e fai fetongi koloa, pea naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū ia maʻa ke tātā, seʻe pea tā kinautolu. Talaange ʻe Sīsū ko e temipale ia ʻo ʻeku Tamai, ko e temipale ia ʻo e lotu. Fai e finangalo ʻo e Tamai. Ē, ʻikai ke, ko e veesi ʻuluaki ia mo e veesi ua, mālie ʻaupito. ʻOfongi kitautolu kau malanga, kau akonaki, kitautolu kau Kalisitiane, ʻofongi kitautolu. Tā ko e meʻa ʻo e mate, ʻikai ke mahuʻinga pē ia ʻa e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni kia Sīsū. Folofola pē ʻa Sīsū ia. Ko ʻeku haʻu au ko e ngaahi meʻa ʻolunga. ʻIkai ke haʻu au ko e ngaahi matelio ʻo e māmani. ʻA ia pē te tau fakaʻuhinga pē tautolu he Tohi Tapu, meʻa kotoa pē folofola ki ai ʻa Sīsū, meʻa pē ʻoku fekauʻaki mo langi, fekauʻaki mo hēvani, fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE ʻikai ke fuʻu mahuʻinga kia Sīsū ia māmani, mo e matelio ʻo e māmani ko eni. ʻO hangē ko eni tau fanongo ki ai, ʻi he veesi ʻuluaki pea mo e veesi ua. Kae hoko atu ʻetau talanoa. Veesi tolu pea mo e veesi fā, talamai, pea ʻi heʻene nofo hifo ʻi he funga moʻunga ko ʻŌlive ʻo hanga ki he temipale, naʻe fehuʻi kiate ia ʻa Pita, pea kau ai ʻa Sēmisi mo Sione mo ʻAnitelū, fakaʻi kinautolu pē ʻo pehē, Talamai ʻe hoko fakakū ʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea ko e hā ʻa e fakaʻilonga ʻo ka ʻene hono fakaʻosi kotoa. Fakatokangaʻi ange, hangē ko e fakatalanoa naʻa nau fononga atu ʻo fou he temipale ko ʻenau ō kaka hake ki he moʻunga ko ʻŌlive. Pea nau aʻu ki he moʻunga ʻŌlive, pea nau fai fakaʻi kinautolu ko eni mahalo naʻe nofo pē kau ako he ngaahi tafaʻaki ka ko Pita, kau ai ʻa Sēmisi, Sione mo ʻAnitelū. ʻI heʻenau fakaʻi kinautolu mo Sīsū naʻa nau ʻunuʻunu atu ai ʻo fai e talanoa ko eni mo e fehuʻi ko eni kia Sīsū. Talaange ʻe hoko fakakū e ngaahi meʻa ko ia. Pe ko e hā e ngaahi fakaʻilonga ʻe ʻene ʻe hoko ki māmani, pea fakaʻilonga ia ʻe ʻosi e meʻa kotoa ʻo māmani ko eni. ʻUluaki ke tau talanoa ki he fehuʻi fai he kau tangata ni, fakatokangaʻi ange, ko Pita, ko Sēmisi, ko Sione, ʻAnitelū, ko e kau tangata pē eni meimei ke nau ō takai holo mo Sīsū, naʻe fai e fakaʻi kinautolu mo Sīsū. ʻAsi e talanoa e vahe 4, veesi 10 ki he 12, ʻa e hā fakakehe, ko Sēmisi, Sione, Pita, ko ʻAnitelū, ē? ʻA ia mo e ngaahi fononga kehekehe naʻe fai ʻenau talanoa, meimei ko e kiʻi kau ako pē ko eni. Ko e ʻaho ni, nau ʻunuʻunu ange ʻo talaange kia Sīsū, ʻe hoko fakakū koā, ē? ʻA e ngaahi meʻa ko eni, e fakaʻilonga ko eni, ʻe hoko, pea ʻauha, ʻauha ia māmani, pe ngataʻanga e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke, ʻa ia ʻoku nau fehuʻi ʻoku ʻi ai e lea faka-Kalisi ko e telos. Ko e telos ko e ʻuhinga ia ki he end time, pe ko e finish, pe ko e meʻa ko e ngataʻanga. Ko e ngataʻanga e meʻa kotoa pē ʻo māmani. Ko e fehuʻi naʻe kau ki he ʻeke ʻa e kau tangata ni. Ko fē ʻa e meʻa ʻe hoko, mo e ngaahi fakaʻilonga, te ne talamai, ko e ngataʻanga ia e māmani ko eni. Nē? ʻA ia ʻoku tau ʻilo pē foki mei he folofola, meimei ko e ngataʻanga e māmani, ʻa e ʻaho ʻe fakamaauʻi ai, fakamaauʻi ai ʻa e māmani ko eni, hoko mai ʻa Sīsū, judgment day, ʻo fakamaau ʻa e moʻui pea mo e mate. Pea ko e fehuʻi ia ʻa e kau tangata, ʻe hoko fakakū, nau fehuʻi ki he telos. Ē? Kehe ia pea ko e taimi he lea faka-Kalisi ko e chronos, ʻa ia ʻoku tala ko e taimi ia ʻoku hokohoko pē ia. Hokohoko pē, chronology, ko e chronos. Ko e telos ko e talanoa ia ki he taimi ʻo e ngataʻanga. Ngataʻanga e meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku matamata, tau ʻilo mei he tohi Fakahā, ko fē ʻa e ʻaho ʻe fakamaau ai ʻa e māmani ko eni. Ē, ʻikai ke, hoko atu ki he veesi 5, veesi 6, pea hanga ʻe Sīsū ʻo lea kiate kinautolu. Vakavakai naʻa takihēʻi kimoutolu ʻe ha taha. ʻE ai ha tokolahi te nau haʻu ʻi he hingoa ʻoʻoku mo nau pehē, ko au ia, pea te nau takihē ha tokolahi. ʻA ia ko e tali ena ʻa Sīsū, ko e ngaahi nāunau, pe ko e ngaahi signs, pe ko e ngaahi fakaʻilonga, ʻo e ofi e taimi ki he telos, pe ko e ngataʻanga e māmani, pe ko e ʻaho e fakamaau, pe ko e ʻaho e ngata ai e māmani ko eni, talamai, matamata ʻe aʻu ki he kuonga ko ia, ʻe haʻu e faʻahinga ʻo takihēʻi ʻa māmani. Te nau ō mai he hingoa ʻo Sīsū. Te nau ō mai, talamai ko nautolu, nau ō mai ʻia Sīsū ke takihēʻi e kakai, takihēʻi ʻa māmani ko eni. Talamai ʻe Sīsū, mou tokanga, fakatokangaʻi ange, ʻe haʻu e kakai kehekehe ʻi hoku hingoa. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau hanga leva ʻo ʻomai ʻa e folofola ko eni, tau nofo ange he ʻaho ni ʻo sio he ngaahi ʻaho ni. Sio ange ki he ngaahi ʻaho ni pe ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku nau haʻu ʻi he ngaahi hingoa ʻo Sīsū. Nē? Pea ʻoku ou tui au te ke fakamoʻoni, pe te u fakamoʻoni, kuo lahi, kuo fele ʻa e ngaahi lotu kehekehe, ngaahi lotu kehe ʻoku nau ʻunu mai ke nau kau fakamoʻoni hangē ko e talanoa ki ai e Mosilemi. Pehē ʻe he Mosilemi, ko e Mosilemi, ʻa e tokotaha Mosilemi, he taimi ʻoku ne tali ʻa Sīsū. Ko e foʻi loi mataʻāʻā ia ʻi heʻetau ʻilo fakapapau he ngaahi, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū. Nē? Pehē ʻe he Mosilemi, ʻoku nau fai e meʻa kotoa pē, ʻoku nau follow Jesus. Ka ʻoku nau ʻeke atu ia kiate kinautolu ko ē pe ʻoku nau tali ʻio ko Sīsū naʻe pekia mo toetuʻu, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, talamai nautolu ia, no, maybe no. Nē? Ko e taimi ʻoku fehālaaki ai. Tau fakatokangaʻi ange ngaahi ʻuhinga kehekehe, fakatokangaʻi ange meʻa ko eni. ʻOku lava lelei pē he tēvolo ke fakamoʻui e mahaki. ʻOku lava lelei pē he tēvolo ke fakaʻā e kui, fakaʻeveʻeva e pipi. Mafai ia. Ko e lisioni ia, ko e mafai fakaleveleva ia. Nē? Pea ʻoku lava pē he tangata ia, tokotaha ia ʻoku ne fai ʻa e fakamoʻui e ngaahi meʻa ʻi he huafa, pea ʻoku ngāueʻaki e ivi ʻo e tēvolo, pea ʻoku lava ia. Ka ko e meʻa ko ē ke tau ʻilo ia, ʻoua te tau hē ai. Lolotonga pē haʻu ha taha fakaʻā e kui, fakaʻeva e pipiki, tau sio pē ki he ʻaho ni kau malanga fakaʻevangeliō, kuo nau fai e ngaahi meʻa pehē ʻi māmani, ka ʻoku nau end up kinautolu kai e paʻanga e siasi, hoko e ngaahi ʻafea, hoko e ngaahi meʻa fekauʻaki e vā e tangata pea mo e hoko e ngaahi meʻa kehekehe, pea tau fehuʻi leva ka ko ē naʻa fai fakamoʻui mahaki. Ē? Ko e meʻa naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū. ʻE haʻu e tokotaha kotoa ʻi he huafa ʻo Sīsū, ka te nau hanga ʻo toʻo mai ʻo takihēʻi tautolu. Ko e hā e ʻuhinga takihē? ʻA ia ko e takihēʻi tautolu mei he moʻoni, mo e toto. Ko e hā e moʻoni? Truth, ko Sīsū. Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻa ne pekia he funga kolosi ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku haʻu ai ha taha ia ʻo takihēʻi kitautolu, te nau hanga ʻo deny ʻa e tuʻunga ʻOtua pea mo e hoko ʻa Sīsū, e taʻataʻa mo e sino ʻo Sīsū, ko ia te tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Talamai nautolu ʻoku ʻi ai e hala kehe ia. Talamai nautolu ko Mahometi. Talamai nautolu ko hai ha toe kakai mo ha kau palōfita kehe, ʻikai. Nē? Fakahinohino e ʻaho ni tau tokanga he takihēʻi kitautolu. ʻOku lea ki ai ʻa Sione, ʻuluaki Sione vahe 2, veesi 22 ki he 23. Fakatokanga maʻu pē kia kitautolu. Kapau leva te tau haʻu e ngaahi kulupu lotu, e ngaahi feohiʻanga, ʻio, meimei lelei ʻaupito, fele e ngaahi ope he social media, fele e ngaahi kulupu lotu kehekehe. Ka tau fakatokangaʻi, ka ʻi ai leva ha kulupu lotu mo ha kakai, mo ha kau malanga, ʻoku nau ō mai ʻo talamai nautolu ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻa Sīsū, ʻoua te tau tui ki he pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū, pea mahino kia kitautolu ko e laumālie ʻuli ia. Tau hola mei ai. ʻOku ʻikai ko e tui totonu ia, ko e takihē ia, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku lea ki ai ʻuluaki Sione vahe 2 veesi 22 ki he 23, kau lau atu pē. ʻE laungāloi ki ha tokotaha ko ia ʻoku ne fakaʻikaiʻi ʻo pehē ʻoku ʻikai ko e Mīsaia ʻa Sīsū. Ko eni ia ʻa e fie Kalaisi, ʻa ia ʻoku ne fakaʻikaiʻi ʻa e Tamai mo e ʻAlo. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ne fakaʻikaiʻi ʻa e ʻAlo, naʻa mo e Tamai ʻoku ʻikai te ne maʻu. Ko ia ʻoku ne fakamoʻui ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu mo e Tamai. Meʻa ia ke tau sivisivi ʻaki e ngaahi laumālie he ʻaho ni. Ko ʻene ʻi ai pē ha taha ʻoku malangaʻi mai kia tautolu he fele e ngaahi kulupu lotu he ʻaho ni. ʻI ai leva ha taha ʻoku ne malangaʻi kitautolu ʻoku ʻikai ko e Mīsaia ʻa Sīsū, mahino leva ko e laumālie ʻuli, meʻa sivi ia. ʻOua te tau hē mei ai, te tau hola mei ai, ʻe takihēʻi kitautolu. ʻO hangē ko ia, ko e tali ʻa Sīsū ki he kau ako ko eni. Kapau leva te mou mamata ki ha ngaahi meʻa pehē kuo hoko he ngaahi ʻaho ni, kuo ofi ʻa e telos, pe ko e ngataʻanga ʻo e end time, pe ko e ʻaho ʻo e fakamaau ai e māmani ko eni. Fakatokanga kitautolu, ʻofongi ia kau malanga. Malangaʻi ʻa e moʻoni ko ia ke tau tokanga ki ai e siasi he ngaahi ʻaho ni. Veesi 7 leva pea mo e veesi 8, hoko atu pē eni e lea ʻa Sīsū, ko e ngaahi fakaʻilonga eni. Talanoa eni ʻa Sīsū ki he ngaahi fakaʻilonga. Pehē ʻe Sīsū, pea ʻoka mou ka fanongo ki ha ngaahi tau, mo ha ngaahi talatau, ʻoua naʻa fakamanavasiʻi ai kimoutolu, kuo pau pē ke hoko ia. Kae kei tuai pē ʻa e ngataʻanga. Veesi 8, koeʻuhi ʻe tuʻu ha kakai ki ha kakai, mo ha puleʻanga ki ha puleʻanga. ʻE ʻi ai ha ngaahi mofuike, ngaahi potu kehekehe, ʻe ʻi ai ha ngaahi honge, ko e ngaahi kamata pē ia ʻo e langā. Ē? ʻA ia ko e talanoa ko eni ʻoku fai he veesi 7 pea mo e veesi 8, fakamahino kiate kitautolu, ʻe hoko e tau, ʻe hoko e talatau, ʻoku ke tau ʻa e puleʻanga ki he puleʻanga, fonua ki he fonua, siasi ki he siasi, fāmili, tau sio he ʻaho ni mapakipaki e siasi, tau ʻosi ʻasi kotoa e ngaahi meʻa ʻoku fakamatala ʻe Sīsū ko eni, ʻasi he ngaahi ʻaho ni. Ka ko e mālie ʻoku tala mai, ko e kamata pē ia ʻo e langā. ʻA ia ko e langa, hūfanga he fakatapu, hangē ha langa siʻa faʻē, ʻe teuteu ke fāʻeleʻi siʻa tama, ʻoku langa hono sino pea ne fakaongo, pea ne ongo leva kiate ia, kuo ofi ʻa e taimi ke born ha kiʻi fua ʻo e manava. ʻE pehē pē, tau ʻilo ko eni ʻe ofi ʻaho e fakamaau, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, ngaʻuta e māmani ko eni. Ē? Pea ʻoku lea ki ai 2 Pita vahe 3 veesi 9, talamai talaʻehai, ko e fai tuai ʻa e ʻEiki ʻi heʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau tuai ʻa ha niʻihi. Ka ʻi heʻene anga mokomoko pē kiate kitautolu. Anga mokomoko pē kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai ke ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē. ʻOua leva te tau hohaʻa, ʻoua leva te tau manavahē, ʻoua leva te tau puputuʻu, he kuo ʻosi ʻasi kotoa e meʻa ko eni ʻi māmani. Hangē ko eni ʻasi e kolonavalasi, ʻa ia e ngaahi fetalanoaʻaki ko eni he huhu, mo e taʻehuhu, ʻuhinga ʻoku ʻi ai e 666, ʻikai. ʻOku teʻeki ai ke siʻisiʻi pango ia. ʻOku teʻeki aʻu ia ki he loloto fau mo e mamafa fau, ʻe aʻu ki ha kuonga ʻoku talamai ʻe fakatangaʻi kitautolu ʻi he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Kuo fakatangaʻi kitautolu he ʻaho ni teʻeki ai. ʻOku tau kei maʻu pē faingamālie ke malangaʻi e kosipeli. ʻI he ope, pea he tapa kotoa ʻi muli ni, ʻi Tonga, ʻikai. ʻOua leva te tau hanga ʻo ʻohofi ʻa e kuonga ko eni pe ngataʻanga taimi talamai ʻoku kei fai tuai pē ʻEiki, ko e ʻuhinga ko ʻene anga mokomoko. Tau tokanga ki ai. Tautolu tau malangaʻi holo ʻa e 666, ko e ʻuhinga ko e huhu ko eni ʻoku hū ia ko ʻetau, ʻikai. ʻOku kei siʻisiʻi pango ia ki he moʻoni ko eni ʻoku feinga ki ai e talanoa, ʻoku kei langa pē māmani ko eni. ʻOku kei talateu mai pē. ʻE ʻi ai e ʻaho, talamai he folofola kuo pau ke aʻu e kosipeli ki he tapa ʻe fā ʻo e māmani ko eni. Ko e ʻuhinga ke tonu ʻa e fakamaau, naʻe ʻosi aʻu e malangaʻi e kosipeli ki he feituʻu. Tau fakatokangaʻi e ʻaho ni, kei fele pē feituʻu ʻi māmani teʻeki aʻu ki ai e kosipeli mo e ongoongolelei ʻa Sīsū. Kuo pau ke aʻu. Ko e fakatokanga ia ʻaho ni, tau teuteu, tau tuʻu maʻu, tau tuʻu fakamakatuʻu heʻetau tui. Ē? ʻOua leva te tau hohaʻa. Hangē ʻetau ofongi tau lele ko eni kuo ofi e ngata ko e sio ki he huhu ko eni, mo e hā ko eni kuo hū mai ʻa e, ʻikai. He ʻikai ke pehē ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. ʻE toe ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku toe fakamanavahē ange ʻi he manavahē. ʻOku ʻuhinga ki ai e talanoa ko eni ia. Tau teuteu ki ai. ʻIkai ke ko e veesi ʻa e ʻaho ni mālie ʻaupito kia kitautolu ofongi. ʻIkai ke meʻa kotoa pē he temipale, ʻauha kotoa pē ʻa e māmani ko eni. He ʻikai ke ʻi ai ha meʻa taʻeholoki. Talanoa leva e foʻi veesi ʻa ko e ngataʻanga mo e ngaahi talanoa folofola totonu ʻa Sīsū ki he ngataʻanga ʻo e māmani ko eni, ko hono ngaahi fakaʻilonga ni. Pau fakamālie ke toe ʻalu kia Luke vahe 21, aʻu kia Maʻake, Luke vahe 21 veesi 7 ki he 19, Mātiu vahe 24 veesi 3 ki he 14, toe lau e fakamatala ki he ngaahi fakaʻilonga, hangē ko e fakatalanoa kuo ʻosi hā he māmani ko eni, kuo ʻosi ʻasi he māmani ko eni, ka mālie hono ofongi, ko e kamata pē ʻa langa, ʻoku kei fai tuai pē, ka ko e ʻuhinga ni ke tau fakamolū ai, mo relax ai pē ʻoku kei tuai, ʻikai. Mahuʻinga ia ko e fakatokanga ke tau teuteu. He ko e ʻaloʻofa pē mo e anga mokomoko pē ʻa e ʻOtua ʻoku lea ki ai ʻa Pita. He ko e ʻuhinga pē ʻene kei tatali ke aʻusia he tokotaha kotoa ʻa e fakatomala. ʻOua ʻe ʻauha ha taha ko e ʻuhinga ko ʻene angahala. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ke tau ako malanga he ʻaho ni, fakalotolahiʻi kitautolu kau malanga. Tau malangaʻi e folofola ko ʻetau teuteu. Pea tau mataʻā ange. He toe hū mai pē ʻa e fili ia ʻi loto pē he malanga ʻa e kau Kalisitiane. Hangē ko eni ko e hoko ʻa e huhu mo e taʻehuhu, hangē ʻoku toe fesiofaki pē eni e kau Kalisitiane ʻi loto. ʻE toe hū mai ko e faiva ia ʻa e tēvolo ko eni, tau toe mataʻā ange. ʻA ʻene takiheeʻi kitautolu mei he moʻoni ʻo e folofola. Lau ʻa e folofola. Lau ʻa e folofola pea fakaloloto ki he folofola, ke ʻilo ʻa e moʻoni ʻo e folofola kiate kitautolu pea fai ai ʻetau fakaʻuhinga, fai ai ʻetau fononga. ʻO fonu kitautolu he folofola ko ʻetau teuteu, laumālie naʻa kuo vave ai e fetalupite. Lea ki ai e himi 497. ʻI ai e pule kuo teuteu he mamaʻo, puleʻanga kafakafa fau. Talamai ko hono tuʻi ena ko e Lami kuo heka ʻi he ʻao, pea kuo haʻofia ʻenau ngaahi tau. ʻO fonu kitautolu, ko e puleʻanga ni kuo haʻu. Tau teuteu, laumālie, ʻā e meʻa kotoa, ʻoua ʻe mohe. ʻĀ e meʻa kotoa pē, he kuo vave ʻa e fakamaau ʻa e māmani ko eni. Talamai aʻu ki he kuonga, talamai taʻeʻaonga ha toe feinga. Ko e fai tōmui pē, kuo ʻosi e taimi taliui ia. Naʻa nau tuku ai pē mate honau ngaahi laumālie, pea ʻikai toe lava ha liliu, kuo fai fakamaau. Ka ʻi he taimi ko eni, tau teuteu hotau laumālie, Fakaʻamu, ko e fakaʻamu ia ʻetau ako Tohi Tapu, pea mo hono malangaʻi, poupou kiate kimoutolu te mou malangaʻi e folofola ko eni. ʻOfongi kia kitautolu. ʻOfongi kitautolu, kuo langa e māmani ko eni, hūfanga he fakatapu. Kuo ʻasi e ngaahi meʻa he māmani ko eni, ka ʻoku kei fai tuai ʻa e ʻEiki ʻene ʻaloʻofa. Ko e kiʻi fai tuai, ko e kiʻi mōmeniti ko ē ʻoku kei fai tuai ʻene anga mokomoko mo ʻene ʻaloʻofa, tau teuteu ai. Teuteu līʻosi ʻa ke tau tali ai ko Sīsū Kalaisi. Ako ʻene folofola, lau ʻene folofola, talaki ʻene folofola, faʻa feohi mo e kakai lotu, tupulaki ai ʻalunga haohaoa ʻetau moʻui. Fononga maʻu pē mo e kakai lotu, fakaʻataʻatā kitautolu mei he ngaahi veve ʻo e politiki, pea mo e social media, mo hono ngaahi nāunau, fakaʻatā tautolu ki ai. Ka tau nofo ki he folofola ʻa e ʻEiki, he kuo vave ʻa e fakamaau ʻa e māmani ko eni. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi kau malanga, kau akonaki, kau mai, kau tauhi fānau, mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni, moutolu faʻa tohi mai, ʻo talamonū mai ki heʻetau ngāue, ʻio, hokohoko atu ai pē ʻa e ako, tau ako, ngaahi ako Tohi Tapu, ʻa ʻetau ngaahi vitiō, ʻetau ngaahi ako malanga, faingamālie, hū ki ai, poupou ia kia kitautolu ke tau tuʻu he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni. Talaki e moʻoni ʻa e folofola, fakafoki e toʻutangata mo e toʻufefine ki he Tohi Tapu, ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, Mīsaia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻOtua Māfimafi ke tāpuekina kinautolu kotoa pē meʻa mai ki he polokalama ʻa e ʻaho ko eni mo hono folofola. Tāpuekina kinautolu ʻamanaki ʻo malangaʻi e folofola ko eni, talaki mau teuteu, naʻa takiheeʻi kimautolu he laumālie ʻuli ʻo e tēvolo he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni. Teuteu homau laumālie, mau toe ʻā ange, lau ʻa e folofola, nofo ki he ʻEiki, fai fakautumauku ai ʻemau ngāue mo ʻemau fononga, mau aʻusia e moʻui taʻengata. Mau lotu mo mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.